irega twanyorire gaiga nande company ya Moflix kusito kwana kwa senenge Swahili kusito kwana twanyorire company ya Moflix tomanye nga Moflix ninki nande bakabatebinga na kibakuru kwenga ibagotoka nande kibache chi products yabo njirije nakyo kuru baba Samaleta ngoro kwa Evelyn Kerubo mokaya ngokora na Moflix company ejoire Hayat. Moflix ninki oyo tamanye ti Moflix nejida pacha bana echichire asecha ina ibere ndobate chirichogo sibwa na ndobate chirichie panti. Alafu ne kategori cha yenchiro ndobate muri bosini bono buno boigoro che madamu abate gaiga. Alafu ndobate chirichi agati na chirichire chinyinge kabisa. Okay, kwa igure Moflix mbabwate. Okay, ringanandira kwana ngotango sabo kwabere ringanandira kwana litangani elintanyare ko kwana kolende ne Lianson yake ego. Kolende ndi kwanegera olibwate bya Moflix nerororo asabana abasaba subati bonsi asobwamo. Asaba subati okonyara kutangani Moflix ase yangeri enke nambeyemo. Kerota gete ko ba safe na endo obebya. Nabago Moflix iner Baiga, omorari tigangirore. Okay. Etwateba ase Moflix ndobate Moflix baby diapers echichigo diri na abana abake. Oh mune nyaruka yane nere koruka ari. Yes akanyaruka kane ngaroka bwate 8 months. Abana bali babwate tokonyora babwate emyaka koru omwaka oyo mbake 20 ne chikeji ntobwate abana bali okonyora bata barwarete batali konyara gutara bawekorera ase bare na chechi nare kweresera bono gaiga ndobwate echichinke tugatware echiagati tugatware echaigoro arafa small fixe company yaito ndobwate santal towels ebinde bitote banga ebitamba byabasibati byobochenu nkoro store arafu ndobwate chi wipes cheto chikoroku Moflix wipes ande bono igatware ebintu binde bikoroku chidaipa chabantu abanene. Yani abantu abanene bali babwato bokongu bali baruwarete chibureki chitayo so nabokonyora Moflix y'abantu abanene neroro so ngaimogotoka ntu ni gotogotoka mosocha alima ate no distributor itere lakini no togocha twakora maiga abange so distribution ya ino nkuru mosocho okay egento nanyare ngotebya abantu Moflix nigere kategori tombasa ko bagoko bangana ki wachiro chikora Moflix yeri gori egoro ndobate Moflix yeri okone rigumba koko okogore pisi ya 20 yoka 20 shillings chimbaka omonto ori otari konyara omwana inchi ori omoke akonyara ko baga kogora igonto bano bwoba abangina tonyara ko batoko rendo bosabi nyomba ndombasa gwetana biamono sana nande nimbwa tomo bisonde gaiganere tigakwane rieta elinde kuna ofisa hapa pia ambaye pia naambiwa kwamba lazima tutumie lugha ya Kiswahili ndio tuweze kufanya mawasiliano mazuri. Je, mami wanakuita nani? Najulikana kama Monica Njeri, nafanya na Hayat Kenya, kampuni ya Moflix. Yes. Asante. Je, pengine kwa ujumla wakati huu leo hii kwenye Black Friday ya Uhuru Superstores mmeletea mtazamaji, mmeletea wateja wenu nini? Tuko na zawadi mingi sana sana kama hizi packing bags. Tuko na other diapers yenye mtu akinunua tuna zawadi zingine. So kwa leo pia tuko na bei nafuu ambayo tumeshirikiana na pia Uhuru Superstore. So leo customer wote wakuje watapata bei nafuu, watapata kitu ya kwenda naye nyumbani. Asante sana afisa Njeri. Nakuja kwenye kibanda chenu pale niko na mtoto mdogo wa miaka 2 alafu mtaona vile mtanishughulikia. Machomo ligereria Ogetembe Television kurando si aso oligerete chinga kimene chiga chiabonega. No tori kurase duka ya Uhuru Superstores. Na bonega ntagete komwa